الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم وآله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий. Вайна дукха везаш вай хьоме Делан элчано Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен окху дуьнен тӀера дӀавалале цхьа шо хьалха весет дина: «أحسنوا الظن بالله», аьлла. Шуьша хьакхоьллина болу шой Аллахах дог-эвла нийса цӀена хилийталаш, цӀанийлаш шой дог-эвла шой Аллахах аьлла. ТӀаккха элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бакъдолу хьадисехь: къематдийнахь Аллаха Дала амар дергду аьлла маликашка, жоьжахати чу бахана болу нах хьаарабахалла уьш аьлла, цхьа тоба. ТӀаккха маликаш уьш хьаарабохурбу аьлла. Хьаарабехича Аллаха Дала атта аьлла маликашка, дӀа чу бига йоьрзуш ю хаьа аьлла. ТӀаккха маликаша уьш дӀа юхаберзийна, дӀа чу бигуш болуш, царна юкъера цхьа лай, сеца а сецуш, тӀаьхьаежург аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аллаха Дала атта аьлла: «ХӀай сан лай, хӀунда юхавирзира ахь? ХӀунда хьоьжу хьо шега?» аьлла. ТӀаккха оцу Делан лайне атта аьлла: «ХӀай сан Дела, хьан возаллах дуй ма баьа шен, Ӏа цкъа ваьккхина оцу жоьжахати чуьра со хьаараваьккхича, кхин Ӏа цу чу со вигург ву моттуш ма вацара шен. Хьох а дог-эвла йолуш вацара-кх шен». ТӀаккха Аллаха Дала амар дергда аьлла, хьаваккха ас царна юкъера. ДӀавига ас ялсамане чу. Шен хьакхоьллина волу Аллахах дика дог-эвла хилла цунна. СубхьаналлахӀ. Цундела боху Аллаха Дала: «أنا عند ظن عبدي بي». Со сайн лайна иштта ма-моттаре ву шуна. Цара муха а лоцу, муха а эвла йо сох, иштта ву шен боху Аллаха Дала. Лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, шой Аллахах дика дог-эвла хилалаш. Халадеш, Аллаха Ӏазапал тӀехух къинхетам болуш ву шуна. Сага вай декъаза бахе, вай хӀаллакбай кхоьллина бац шуна цо. Аллахьана вайгара герш доьцуш, герш дар шега дехар доьцу шуна. Аллаха Дала боху шуна: сан къинхетам сан эгӀазлонал лакхах лаьтташ бу. Аллаха Дала шен къинхетаме кӀел гулбинчарех бойла вай оцу къематдийнахь, вайна дукха везаш волу Мухьаммадаца гӀовттар а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.